Uttamakuppuggaṇamukhajā, Ahiviccikamaṇisappadīpi, Acchataracchasūkaramahiṃsā, Yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkharogabhaya antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhaya antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Yassānubhavato yakkha neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, so khaṃ supati sutto ca pāpakañcena passati. Evamādiguṇāpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu anaggito, na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ca vidūre bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Jinapañjara gāthā. Jayāsanāgatā vīrā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā tuyhaṃ matthake te munissarā. Sire patiṭṭhitā buddhā dhammo ca tamalocane, saṅgho patiṭṭhito tuyhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye Anuruddho ca Sāriputto ca dakkhiṇe, Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane tuyhaṃ āhu Ānandarāhulā, Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo nāma mahesī cittavādako, so tuyhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāsachadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato te catukiccena sadā sambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vilayaṃ yantu anantaṃ guṇatejasā. Jinapañjaramajjhattaṃ viharantaṃ mahītale, sadā pālentu taṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, buddhānubhāvena hatārisaṅgho, carāsi saddhammānubhāvapālito. sugato surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena hatārisaṅgho, carāsi saddhammānubhāvapālito, iccevamaccantugāto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, saṅghānubhāvena hatārisaṅgho, carāsi saddhammānubhāvapālito, saddhammapākāraparikkhito, se atthāriyā atthadisāsa honti, etantare attanāthā bhavanti, uddhaṃ vitānaṃ vajinadhiṭṭhati, vittento mārasenaṃ tamasirasi jito, bodhimāroha satthā moggallāno ci vāme vasati bhujasate dakkhiṇe sāriputto dhammo majjhe urasmiṃ viharati bhavato mokkhato morayoni sampatto bodhisatto caraṇayogato bhānuloke ganāto sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sāmbītirogagahato samasesanindā sabbantarāyabhayadussa pīṇaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena bhayassu nāsaṃ sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sāmbītirogagahato samasesanindā sabbantarāyabhayadussa pīṇaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena bhayassu nāsaṃ sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sāmbītirogagahato samasesanindā sabbantarāyabhayadussa pīṇaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena bhayassu nāsaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhaya antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Appasannehi nattassa sāsane sādhusammate amanussehi caṇḍehi satakibbī rattakaribhi parisānaṃ catussānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakkaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇātā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ nāma santi gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā sabbe dasabalūpetā vesarajjehi upagatā sabbe te paṭijānanti āsavattanamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete te parisāso visāradā brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā dvattiṃsalakkhaṇūpetā siddhānubyañjanādharā byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā buddhasampaññuno. Ete sabbe khīṇāsavā jinā mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ gatibandhū mahāsāsā saraṇā ca hitesino sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇaṃ. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi taṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimantā ca ye devā vasantā idha sāsane tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu sokkarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyurārogasampatti saggasampattimeva ca ato pi nibbānasampatti iminā te samijjhatu ti. Sīvalī parittaṃ. Pūrentaṃ pāramī sabbā sabbe paccekanāyakā sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Na cāliteti cālitāvi āyi ū āma issahā buddhasāme buddhasattā padumuttaranāma jino sabbadhammesu cakkhumā ito satasahassamhi kappe uppajji Sīvalī ca mahāthero upajjhāyādīnaṃ piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamaṃ piyo nāgasupaṇṇānaṃ pītindriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃsimo ca mūcīsaṃ nāmacāre tisañcare sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā bhavantu te. Sattāhaṃ dvāramullohaṃ mahādukkhasamappito mātā te santatānena evamāsi sudukkhitā. Kesesu chijjamānesu arahattamapāpuṇī devanāgā manussā ca paccayāno bhaṇanti me. Padumuttaranāmañca vipassiccābhināyakaṃ sampūjayiṃ pamudito paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipulottamaṃ lābhaṃ labhāmi sabbattha vāne kāme ca letale. Tathā te vopanetehi mamatthāya mahāmati paccayehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gantvā devā tato jetavanaṃ gantvā etadaggethapesi mā. Revataṃ dasanatthāya yathā yāti vināyako tiṃsa bhikkhusahasseti sahalokkanāyako lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo sabbalokahito satthā kittayi parisāsu maṃ kilesā cāpi tā tuyhaṃ bhava sabbe samuhhatā. Nāgo vā bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo sakkataṃ vata te āsi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Tisso vijjā anupaddho kataṃ buddhassa sāsanaṃ paṭisambhidā catūsu ca vimokkhabhi ca aṭṭhame dalabhiññā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāvako uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ rakkhanto sīlatejena dhanavanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvalī kappattahīti buddhassa bodhimūle nisedaye mārasenā pamādanto sadā rakkhantu sīvalī dasapāramitā patto pampajje jinasāsane. Gotamaṃ sakkaputtosi therena tama sīvalī mahāsāvakā asīti puṇṇathero yasassino bhavabhūke aggalābhesu uttamaṅgena sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi taṃ anurakkhantu sabbadukkhā vināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi taṃ anurakkhantu sabbabhayā vināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi taṃ anurakkhantu sabbarogā vināsananti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vināsantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. jātibhi upapatibhi devehi rakkhitaṃ karaṃ yakkhaccorādichandehi akattabbaṃ vihiṃsakaṃ. Dānasīlādidhammehi suramataṃ sukhasambhavaṃ brahmakālokanathena bhāsitaṃ jayamaṅgalaṃ. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pamodati. Tena kho pana samayena yena rakkhanto pisācena yena rakkhanto kumbhena yena rakkhanto devena yena rakkhanto indena yena rakkhanto brahmena yena rakkhanto supaṇṇena yena rakkhanto nāgena yena rakkhanto gandhabbena yena rakkhanto pubbadisena yena rakkhanto aggidisenā yena rakkhanto dakkhiṇadisenā yena rakkhanto nairattidisenā yena rakkhanto pacchimadisenā yena rakkhanto bāyabbyadisenā yena rakkhanto uttaradisenā yena rakkhanto isānadisenā yena rakkhanto bhūmidisenā yena rakkhanto ākāsadisenā yena rakkhanto sabbadisenā yena rakkhanto. Appamēyo buddho appamēyo dhammo appamēyo saṅgho yathā yathā apādako vā yathā yathā dipādako vā yathā yathā catuppado vā yathā yathā bahuppado vā pādavaṇṇaṃ ūravaṇṇaṃ jaṅghavaṇṇaṃ hadayavaṇṇaṃ dantavaṇṇaṃ mukhavaṇṇaṃ cakkhubhaṇḍaṃ sotavaṇṇaṃ ghānavaṇṇaṃ jivhavaṇṇaṃ kāyavaṇṇaṃ sesavaṇṇaṃ. Namo buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa sakalalokadhātu mātāpitu buddha rakkhentu kataṃ sakalalokadhātu mātāpitu dhamma rakkhentu kataṃ sakalalokadhātu mātāpitu saṅgha rakkhentu kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā taṃ rakkhantu devatā. Imaṃ bhūmi parittassānubhāvena imassa me tumhākaṃ loke imassa me tumhākaṃ sarīre ye keci rogā ye keci upaddavā sabbabhayā vinassantu vidassatu nibbāpentūti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhaya antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Jaya parittaṃ. Siri dhiti mati teja jaya siddhi mahīsati mahāguṇasampannassa aparimite puññādhikārissa sabbaññu lokajeṭṭhassa sabbantarāyanivāraṇaṃ samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena dvātiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asitātibyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena aṭṭhārasataraṇadhammānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena dasabalānubhāvena navalokkattaradhammānubhāvena navasamāpattānubhāvena aṭṭha ariyañcaṭṭhaṅgiko maggānubhāvena aṭṭhasamāpattānubhāvena sappabojjhaṅgānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena pañcendriyānubhāvena pañcabalānubhāvena catusaccānubhāvena catuiddhipādānubhāvena catusamāpattānubhāvena catusatipaṭṭhānānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena ratanattayānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena piṭakayānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena tejānubhāvena ketumālānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena jinasāvakānubhāvena jinasāsanānubhāvena tumhaṃ sabbarogā sokabhayā satthu upaddavā antarāyā avamaṅgalaṃ gahato sabbinaṃ dukkhadomanassupāyāsā vināsamentu. Tumhaṃ sabbakusalasaṅkappo samijjhantu satavassajīvena sumaṅgiko hoti āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako yasavaḍḍhako sirivaḍḍhako sukhavaḍḍhako puññavaḍḍhako paññavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako hoti sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā savāsī ca ārakkhakā devatā sadā tumhaṃ anurakkhantu. Dukkharogabhayā verā sokā sattupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuḍḍhī ca hotu te. Pañcamāre jito nātho pātu sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāsesi mahāvīraṃ namāmahe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbe buddhā iddhipādā paccekānañca yaṃ iddhiṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatthā paccekānañca yaṃ jinaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatthā paccekānañca yaṃ khemaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapatthā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapatthā paccekānañca yaṃ tejaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā labhapatthā paccekānañca yaṃ labhaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yaṃ yasaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripattā paccekānañca yaṃ siriṃ Siddhiṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā hetuppatā paccekānañca yaṃ hetuṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogā vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, pūrentu cittasaṅkappo, cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ sabbameva samijjhatu, pūrentu cittasaṅkappo, maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyurārogasampatti saggasampattimeva ca, athopi nibbānasampatti iminā te samijjhatūti. তিনবার নমো তস্স বলুন, সংঘদান অষ্টপুরস্কার দানের জন্য। Mayaṃ bhante saṃsāravaṭṭadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema.